ተስፋዋን ማጨለም አይኖርባትም። በጥርፊያና ሩጫ ተሞልተን ከዚህ በፊት ከሞከርናቸው አብዮታዊ ለውጥ ሞዴሎች እንደ ሀገር ያጨድነውን የመከራና ግፍ የታቀፍነውን እልቂትና ውድመት ዛሬም በመድገም በታሪክ ፊት በትውልድ ስንወቀስ የምንኖር መሆን አይገባንም። ዲሞክራሲ ውጤት ብቻ ሳይሆን ሂደትም ነው። እንዲያውም ከውጤቱ በላይ ሂደቱ ወሳኝ ነው። ዲሞክራሲያዊ ምርጫ የማሸነፍና የመሸነፍ ጉዳይ አይደለም። ዲሞክራሲያዊ ምርጫ ነፃ፣ ገለልተኛ፣ ተአማኝና ህጋዊ የሆነ ምርጫ ማካሄድ ነው። የምንፈልገው ኢትዮጵያ እንድታሸንፍ ነው። ዲሞክራሲያዊ ምርጫ ማካሄድ ከቻል ማንም አሸነፈ ማን የምታሸንፈው ኢትዮጵያ ሀገራችን ትሆናለች። ምክንያቱም በሀገራችን በኢትዮጵያ ዲሞክራሲያዊ ባህል እንዲጎለብት ለማድረግ ችለናልና ይህንን ባህል በመገንባት ስሙ በታሪክ በወርቅ ቀለም የሚጻፈው የአሸናፊውና የተሸናፊውም ስም ይሆናል። እንዲያውም ከምርጫ አሸናፊ በላይ ተሸናፊነቱን በጸጋ የተቀበለው የበለጠ ስሙ በክብር ሊነሳ የግድ ይላል። በታሪካችን ማሸነፍን የሚቀበል አሸናፊ አላጣንም። ዋነኛው ችግራችን መሸነፋችን በጸጋ የሚቀበል ቀና ተሸናፊ አለማግኘታችን ነው። በራቀው ዘመን በአውሮፓ በኤዥያና በላቲን አሜሪካ ህዝቦች ብቻ ሳይሆን ባለፉት ጥቂት ዓመታት በቅርባችን ባሉት በመካከለኛው ምስራቅና በአረብ ሀገራትም ጭምር ነውጠኛ የለውጥ ሞዴል ተግባራዊ ለማድረግ መሞከሩ የቅርብ ጊዜ ትዝታችን ነው። መማር የምንሻ ከሆነ በእርግጥ ዛሬ ሶሪያ ያለችው በየትኛው የፖለቲካ አዘቅትና ማጥ ውስጥ እንደሆነ እንመርምር። የሺህ ዘመን ከተማ ደማስቆ በጥቂት ዓመታት ውስጥ አመድ ሆናለች። የመን፣ ሊቢያ ወይስ ሌባኖስ የትኞቹ ናቸው አብዮትን ሞክረው ከፍታን ያስተናገዱት? አንዳቸውም ቀድሞ እንደ ሀገር ከነበሩበት ደረጃ ዝቅታ እንጂ ያረጋገጡት ግስጋሴ የለም። ከለውጥ ጉዟቸው ጋር ተያይዞ በተጫናቸው የመከራ ቀንበር ሳቢያ ትከሻቸው ጎብጧል እንጂ ቀና ማለት አልቻሉም። ያን ውጤት እኛም ተመልክተን ከህዝባቸው ጋር እንደ ህዝብ ልባችን ተሰብሯል። ይህን የጥፋት መንገድ ኢትዮጵያውያን የሚመርጡትም ሆነ የሚሹት የለውጥ ሞዴል ሊሆን አይገባም። በጥልቅ ውቅያኖስ ላይ ወደ መዳረሻ ግቧ በመቅጸፍ ላይ እንዳለች መርከብ ሀገራችንን መስለን ልንመለከታት እንችላለን። የመርከባችን ጉዞ እንዲፈጥን በውስጡ የተሳፈረው ህዝባችን ካሰበው የሰላም የዲሞክራሲና ብልጽግና ዳርቻ እንዲያደርሰን በኢንጂኑ ላይ የሚስተዋሉ ብልሽቶችና ጉድለቶችን ማስተካከልና መጠገን እንደሚገባን እናውቃለን። ያን ጥገናና ማስተካከያ ግን የምናካሂደው መርከቧን ውቅያኖስ መሃል አቁመን ኢንጂኑን አጥፍተንና ከጉዞዎች በመሆን ሊሆን አይገባውም። የዚህ ትውልድ አባላት ሞተሩ ሳይጠፋ የኢንጂኑ ከሽክርክሪት ሳይገታ እዚያው በዚያው ጉዟችን ሳይቆም ጥገና ማካሄድ ይኖርብናል። ሮም በአንድ ቀን አልተሰራችም እንደሚባለው በመሰረታዊ ለውጥ እርምጃም የምንፈልገው ሁሉንም ጉዳይ በአንድ ጀንበር አከናውነን ላንጨርሰው እንችላለን። ግን እንጀምረው፣ እንዲያድግ እንዲዳብር ትውልድ እንዲሻገር አድርገን እንጀምረው። በተስተካከለና በቀና ጎዳና ላይ እንጀምረው። እንማርበታለን። እኛ እንኳን ቢያቅተን የኛ ልጆች የልጅ ልጆች እጅግ ወደ ላቀ ደረጃ ያደርሱታል። እንከራከር ብቻ ሳይሆን እንማማር፣ እንፎካከር ብቻ ሳይሆን እንተባበር፣ እንተቻች ብቻ ሳይሆን እናመቻምች። ያንን ነው ኢትዮጵያ የምትፈልገው። ወደ ነገ የሚያሻግረን ስልጡን የፖለቲካ ባህል ግንባታና መሰረታዊ ለውጥ ሞዴል የሚፈይደውም ለዚሁ ነው። ተስፋ አደርጋለሁ ይህ ጅምራችን የሀገራችን ትንሳኤ አንዱ ማብሰሪያ እንደሚሆን ወደ ኋላ ላንመለስ ቃል የምንገባበትና በምክክር በውይይት በመማማር ዲሞክራሲያችን መሰረት እንድንይዝ እንድንጥር ጥሪ ያቀረብኩ ይህንን ጉባኤ ያዘጋጁ አካላት ሁሉ ከልብ ላመሰግን ወዳለሁ። ኢትዮጵያ በልጆቿ ጥረትና ህብረት ታፍራ ተከብራ ለዘላለም ትኑር። ፈጣሪ ኢትዮጵያና ህዝቦቿን ይባርክ። አመሰግናለሁ።
Now we have a little break for coffee. I think we can proceed there. We will have 10 minutes for coffee break. Ya buat para भैया अगे नहीं बनाना बनार के संबनाना बनार sana भी नगा के sana नगा apa bayar lu senjata apa baru aku nanjara apa baru ya apa baru dem tu bawa phone kara apa baru demu godaya akana durat demeti kalau jalakir Bena lang karana ka wala na wagila para sangain. Ejen bena dilen karana ka. Naga. Jaljilo ya. Jaljilo ya. Gada garaya. Gada moji garaya. Gada guye garaya. Karri garaya. Karri garando seya. Chando seya, identifique ya teya, ka ala balle seya, yo kalu, apogio, yo kalu, apogio, yo kalu, apogio, yo kalu, apogio, jaljilo ya. Jaljilo ya. Vive tia farseya. Vive ardajila ya. Murtu torbanjila ya. Jilo bati doyo ya. Jilti bati batu ya. Jilti bati nole ya. Abrasa godante ya. Abrasa gadoma ya. Yo kalu. Apogio, yo kalu, apogio, yo kalu, apogio, yo kalu, apogio. Iro hora bula devana kanal jemudati mud kaba. Lagumba, mud. Jaljilo ya. Jaljilo ya. Jilo ratti robe ya. Oya toni gate ya. Toni kormi gobe ya. Kormi goben muda ya. Gorom sandur dure ya. Gorom simbufne ya. Gadi te borene ya. Worerana lansiya. Kasona dambarsiya. Worerana diyo ya. Adiyo mbopane ya. Yo kalu. Apogio. Yo kalu. Apogio. Yo kalu. Apogio. Yo kalu. Apogio. Jaljilo ya. Jaljilo ya. Gada garaya. Gada moji garaya. Worri gara duveya. Okabuzu duveya. Alumudu duveya. Ormadanu duveya.
gadaan saa cabu cabe gaafa gadaa isaa deebifate cabsa gadaan Oromoo ammoo Oromoo qofaaf osoo hin taane uummata addunyaaf Dachi Oromiyaa na gurguradha yoo
Arsambaya tu sole bulle dari dugamone Biya pare ti warega me medina villatu Durana wala buzur minyatu Akabara di melolle dubbi akagaragone Arsambaya tu sole bulle dari dugamone Biya pare ti warega me medina villatu Sumara mabdano Oso injifano rufedeno Lodoro abiyo makamani Sabako lamiko dininyaru jecha Kapsa ture elemoni Oso bili sumara mabdano Oso injifano rufedeno Lodoro abiyo makamani Taka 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 Hanama taka dutis taka Lubuni taka Kishenu rakyaka Takitizanu taka Shakine kandua sodate kukwata finam takka dargine Kannama takka duutis takka lubbuunis takka isheenuu rakkeeka takkittiisanuu takka shakine kandua sodate kukwata finam takka dargine Meanis kan kota kosi parasa Beda shante sate galatu Takko ke shante badale Kate belo tede motre Ponke tare kata tare Torampi chagu dedate Amantite nurra murate Como kan koya senekia Ponko tirai kan mamte Asira hafi hadis potate Narahite jela dapate Ama pontu kan kedanda o Ya diga kona kamata o Yo mu barisan terpunu matupana Odam para
Warri ke yo si lola, suuta jette, dhokate aga.
sumatana afanu lale baredu lembo sidama sinati tole anasiwaya malo anasiwaya anasiwaya malo anasiwaya biya kogalla wajinsi titola ada kanke mekiya wal barna apa fati warike yo sidola suta jette okate aganu wajje nani jalada sitaga nama nanuna chisa kale mokalsito dama adan kanke kanko sila takituma wal marar facun jiran kontu sidama ansimale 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 biya kogalla wajisi titola ada kanke mekiya wal barna apa fati warike yo sidola suta jette okate aganu wajje biya kogalla wajisi titola ada kanke mekiya wal barna Jedeti sufmiti nan dubbadda harrakka kale samiti Ave bobbasan soba chabe na bade Ave bobbasan soba chabe la fe na bade Ave bobbasan soba chabe na bade Ave bobbasan soba chabe la fe na bade Oya barbada duga duga mullate Oya barbada duga duga gange mullate Oya barbada duga duga mullate Oya barbada duga duga gange mullate Pula masini jawa wadi temona masini Masanga bajida garbu malem facasu Oji rabbi kudada wawa malen undamasu Ulfina ke barbare kormi kanke karode kormi parode Avendufa obseno ulfinike ulfo ulfinike ulfo Hota kamoni mala akka gara kola masi darra Sana nangoromsa unata jedu ayotia Roro etu dandese upsanas kese desetia Karro baranni keti kadaku keti desetia Upsana nangoromsa unata jedu ayotia Roro etu dandese upsanas kese ayotia Karro baranni keti kadaku keti mitetia Ave bobbasan soba chabe na bade Ave bobbasan soba chabe la fe na bade Ave bobbasan soba chabe na bade Ave bobbasan soba chabe la fe na bade Oya barbada duga duga mullate Oya barbada duga duga gange mullate Oya barbada duga duga mullate Oya barbada duga duga gange mullate
ke sadebe duga barba jajore duga barbaade duga ilmo rabbi duga barba sabame dili summa dabna Hota kamodu darra akka gara kola masi darra Obsana nangoromsa unata jebu ayotia Roro etu dandese obsanas kese desetia Barro baraniketi gadatu keti desetia Distinguished panel, the keynote speech and the discussion. As the program indicates, the keynote speaker of this session is none other than our brother Obo Lencholata. After Obo Lencholata's presentation, the discussantes, to whom I think they are all familiar to you. Just to mention, the first discussant will be General Sadkan Gabretensae. The next is Mr. Lidato Ayaleo. Sorry. And then is Magda Getacho. And the final one will be Hallelujah Lule. Without further ado, now we'll go to the presentation. I invite Mr. Lencholata to the podium. Welcome to all of you. I will not take a lot of your time, hoping that all participants have read the concept paper. Whatever brief reminder I will be mentioning will be just to bring you up to date on the issues that are to be discussed today and half day tomorrow. As you are all aware, our country has embarked on another process of political change. We have experienced such historical junctures 2 times during my lifetime, each of which we squandered by failing to chart a course to democratic transition. It is to look back at these past failed attempts and to draw appropriate lessons that we are assembled here today. The presently ongoing process of change could very likely be our last opportunity to install a democratic political order in this country. I say this for a number of reasons. Number one, the population of our country doubled since we last attempted to transition to democracy almost 30 years ago. Second, an important portion of this burgeoning population has gained high levels of education, thereby enhancing its political consciousness. Third, this educated, politically conscious, and highly organized, highly mobilized youth is not likely to put up with another round of dictatorship. As the result, the choices confronting us right now are no more between democracy and dictatorship. In fact, it could be between successfully installing a democratic political order or the breakdown of order. And the breakdown of order in Ethiopia can have disastrous consequences, not only for Africa, but also other continents. And it could be the source of tremendous embarrassment, not only for all Africans, but all people of African descent. Therefore, all concerned
should play their role in order to avert this frightening scenario of breakdown of political order. And that we Ethiopians bear primary responsibility cannot be overemphasized. Let me at this stage mention one recently gained Ethiopian asset that can play a pivotal role in averting this frightening scenario. And that is the country's present leadership that came to power through popular protest. Ethiopia's present leadership is unlike any of its predecessors. It has gained a far more widespread popularity by taking a number of very popular measures. These include lifting the state of emergency, releasing political prisoners, and allowing exiles like myself to return home. It has also taken measures that settled a lot of interstate and conflicts in this region, thereby gaining popularity even in some of the neighboring countries. This is an important asset that we all should tap and correctly deploy in order to make the challenging undertaking of transition to democracy. Let me add another important recent development that augurs well for the installment of a democratic order in our country. We are observing a tussle within the EPRDF between the pro-reform and anti-reform wings. But this face-off has been handled very patiently and responsibly thus far. Apparently, neither side in this conflict has hastened to take extra legal, violent measures as has happened in past instances of change. This kind of patience is rare in Ethiopia, where disagreements easily and at a fast rate escalate to resorting to physical violence with devastating consequences. If emulated by the wider public, the tolerance and patience being displayed by the EPRDF leadership can create an atmosphere for a wider democratic engagement. All stakeholders should emulate this, what we are observing within the EPRDF, instead of pushing for extreme measures. At this stage, let me mention a few respects in which politics in Ethiopia got off on the wrong footing. First, it got off on a revolutionary course as a result of an incident that happened in 1960. On December 13, 1960, a group of intellectuals and military officers attempted to stage a coup d'etat. When they realized that their undertaking was unraveling, they unceremoniously massacred 15 high government officials. Thus began the common Ethiopian stand that any measure is justified in bringing down an order. The subsequent decade in Ethiopia's history saw an ever-widening student activism that charted the course for the remainder of the millennium. And these student radicals drew inspiration from the failed revolutionaries of the 1960s. Like their predecessors, the emerging student radicals saw nothing worth preserving in the imperial order and simply presumed its total demolition as necessary and inevitable. They similarly believed that any amount of violence was justified
in undermining and ultimately bringing down the emperor's regime. The overall implication of this development is the presumption that any change must culminate in totally uprooting an existing order and replacing it with another matching the vision and preferences of the incoming ruling group. This total uprooting and replacing of an order happened at the end of the imperial era and again at the end of the military regime. Both instances of revolutionary change were accompanied with widespread and massive bloodshed. The second way politics got off on the wrong footing was the political organizations also got off on the wrong footing by assuming either the Vanguard Party or Liberation Front variety. And both varieties have implications for the conduct of debates that endures to this day. The universe of the Vanguard Party is supposedly populated by either virtuous revolutionaries and vicious reactionaries. The mission of the Vanguard Party is installing a new and just order by subduing or even liquidating their vicious reactionary opponents. The struggle between these two protagonists supposedly takes on a life and death character. This life or death struggle had catastrophic implications when it arrived in Ethiopia in the early 1960s. Liberation fronts are no different with this regard. They aspire to emerge as the sole defender and ultimate liberator of their self-ascribed constituency. Hence, they do not tolerate the emergence of a rival, even from within their self-ascribed constituency, leave alone others. This has caused much bloodshed within and among communities during the last 50 years. The competition among vanguard parties and liberation fronts left one enduring negative implication on how political debates are conducted in this country. Vanguard parties and liberation fronts emphasize the search of points of difference during debates instead of trying to discover common areas. Questions that divide get more attention than those that can unite. Often, issues that quite often the issues that fund division and acrimony could even have very limited substantive importance. Yet they are often fanned out of proportion in order to pave the way for the physical liquidation of one's opponent. The third manner in which politics got off on the wrong footing is the fact that vanguard parties and liberation fronts are convinced that they have the best interest of their society. They know the best interest of their society, of their constituency. As a result, they do not heed the societal expression of views and interests that are contrary to their ideology. We can draw some conclusions from the above observations. Unless the conduct of political debate pioneered by vanguard parties and liberation fronts abandoned, installing a democratic political order will continue to elude us. In a democracy, unlike in the vanguard party liberation front tradition, political debates concentrate on finding commonalities instead of accentuating points of difference, and debates are conducted in as civil a manner as possible, respectfully disagreeing when necessary. One gives more prominence to commonly held points of view over contentious issues because one has to uneasily live with even those we disagree with. One should be ready to concede on some points while differing on other matters for later date. This stems from the belief that no one has absolute truth. Fourth, there are a number of indications that Ethiopia's political groups on the whole prefer revolutionary change to reform. One such indication is the fact that those seeking change would like to achieve all their desired goals at one go
failing which they are willing to go on undermining it. The inverse of this is the determination of those in power to live, to sustain all under their control until they are forced to lose all. Neither side in this tragic drama displays the willingness to concede some in order to win some. In a process of reform, however, those standing in defense of the status quo should be persuaded that introducing some changes would preserve some aspects of the existing order, and those seeking change should similarly be persuaded by that preserving some aspect of the status quo would ease such a process. What should be preserved and what needs to be jettisoned can be identified only through a protracted and patient deliberation. We are currently at such a stage in Ethiopia. Obviously, this cannot be settled in one forum, and we will have to have a series of forums. Fifth and final, the mass media also got off on the wrong footing by serving as the mouthpiece of the rulers. And when quasi-private media started emerging in the 1970s, they also served as the mouthpiece of their sponsors. In a political culture where differences were considered absolute, these mass media had no right to reflect on the issues of the day, but to toe the line. As a result, this country's mass media concentrating on continuously publicizing the absolute truth of their sponsor. Hence, I have finished the 5 ways that politics in Ethiopia got on the wrong footing, so I'll be coming to a conclusion of my presentation. This conference is expected to draw up some of the remaining issues for deliberation. At this stage, we are only introducing some pivotal, contentious topics to set the stage for subsequent engagements. You are all invited to comment and on the procedure and content of such future deliberations. We have lined up a number of eminent speakers for the discussion for today and tomorrow. The next topic we will be dealing with would be imagining Ethiopia. 2 very eminent Ethiopians will be discussing this. And this imagining Ethiopia has 2 dimensions. First, there appears to exist different ideas about the Ethiopian state. Or in other words, we differ in our imagination of what Ethiopia looks like. But without sharing a common idea of the state, practicing any kind of national politics is impossible, leave alone a democratic one. What needs to be done to agree on a common imagination about the Ethiopian state? Second, successive regimes have tried to render their reign and the survival of the Ethiopian state coterminous. As a result, they have often failed to differentiate between those opposing them and those betraying Ethiopia. Perhaps the failure to disentangle the state and the regime accounts for this mentality. For democracy to function, however, the posts, institutions, and agencies of the rulers that come and go after every election and those of the state that remain in place permanently are clearly differentiated. How do we go about to attain this differentiation in our country? 2 speakers will make presentations on this complex topic. They are Dr. Sidima Noggo and Ambassador Takadda Anamu. That would be followed by another important topic, transitional justice and reconciliation, to be presented by Dr. Salomon Darso. One of the issues that come to the fore during periods of transition from centralization to democratization concerns the issue of justice.
and how to account for past misdeeds and misbehaviors. So that will be the topic that will be discussed by Dr. Solomon. The final issue will deal with the role of the mass media in installing and sustaining a democratic political order. The mass media inform, educate, enlighten the public on public policy. They take allegations by competing parties with a grain of salt and try to verify or debunk them. The media in Ethiopia, on the other hand, do not bother to fact-check such allegations, but fund to serve the political interests of their sponsors. How can we go from the present situation to a more responsible mass media? A number of qualified speakers will deal with that issue. This conference will come to an end by going through the document that has already been circulated to you called declarations. The discussion at that stage will be to identify those issues that we can return to and hammer out. And I hope you all can contribute something with that regard. And before I conclude, I would like to thank members of the organizing committee for supporting the initiative that originally started abroad and reformulated for this situation under very peculiar circumstances in our country. In particular, I would like to acknowledge my brother Abdul Muhammad for his role in helping us organize this conference. Thank you very much. Thank you so much, Bolencho. Now we will proceed to the discussion part of this panel. As I previously stated, we have very distinguished panelists here, discussantes rather, and we have an hour, I think, unless Dr. Abdisa disagrees with me, we have an hour left for us according to this schedule. All the discussantes will have 7 minutes to make their pointers, and then the remaining about half an hour or more will be given for the discussion with the participants of the conference. Without further ado, the first speaker will be, as is presented here, will be General Sarkan Gabratensai. General Sarkan, the floor is yours. Please, please. ታንክ ዩ እኔ በሐሳቤን በደንብ ለመግለጽ በአማርኛ ነው የምናገረው ሌላ የሚሰማ ሰውም እንዲሰማ ማለት ነው። በመጀመሪያ ላዘጋጆቹና የዚህ አይነት ከትናንትና በስቲያ ትናንትና ዛሬ ነገም ያስፈልገን ወደ ነበረው አይነት ውይይት መምጣታችን በጣም አመሰግን ፈልጋለሁ። እኔም እዚህ በመጋበዝ አመሰግናለሁ። አቶ ሌንጮ ያነሳው ሐሳብ በጣም ብዙ ያረገዙ ለወደፊትም አሁንም ላለን የኢትዮጵያ የፖለቲካ ችግር ለመፍታት ጠቃሚ ሐሳቦች ያሉበት ሐሳብ ነው የሚል መነሻለኝ። ብዙዎቹ እዛ በተነሱት ሐሳቦችም ሙሉ በሙሉ እስማማለሁ። አሁን ለውይይቱ ይጠቅም ዘንድ በሶስት ጉዳዮች ላይ አተኩሬ ሐሳቤን መስጠት ፈልጋለሁ ወይ ለውይይት የሚመች አንዳንድ ሐሳቦችን መሰንዘር ፈልጋለሁ። የመጀመሪያው ቀደም ብሎ እንደተገለጸው በነውጥ የሚመጣ ለውጥና ቀስ በቀስ በሪፎርም መልክ በሚመጣ መሰረታዊ ለውጥ ላይ የተነሳ ጉዳይ ነው። አሁን ሀገራችን ውስጥ ያለው ለውጥ በሁለቱም የመጣ እንደሆነ ይታወቃል። በአንድ በኩል ሰፊ የሆነ የህብረተሰብ ተቃውሞ ነበር፣ በጣም ሰፊ የሆነ ተቃውሞ። በሌላ በኩል ደግሞ የበፈጠረው ጫናም ከውስጥ ራሱ በተፈጠረ ዳይናሚክስም ኢፒአርዲኤፍ ውስጥ በገዢው ፓርቲ ላይ የተፈጠረ መነቃነቅ ነበር። የዚህ ሁለቱ ኮምቢኔሽን ያመጣው ለውጥ ነው እና ይሄ ለውጡን ማኔጅ በማድረግ ላይም የራሱ ተጽዕኖ ያስቀምጣል እና እኔ እንደሚታየኝ አሁንም ቢሆን በነውጣዊ በሆነ መንገድ
ለውጡን ለማስቀጠልና በሪፎርም መልክ ለውጡን ለማስቀጠል ያለ ቴንሽን ያለ ይመስለኛል። ግልጽ የሆነ ከአይዲዮሎጂ የሚነሳ ከክሊር የሆነ የፖለቲካል ኢኮኖሚ ዳይሬክሽን የሚነሳ ክሪስታላይዝ ያደረገ ለውጥ እስካሁን ድረስ እኔ አላወቅኩም። በገዢው ፓርቲም ውስጥ ቢሆን ግን ደግሞ ለውጡ ባመጣው አንዳንድ ኢፌክት ላይ የሚመጣ አለመመቸት ይታያል። አንዳንድ ጊዜ የሚነሱ ችግሮች ይነሳሉ። ከሌላው በኩል ደግሞ ቀደም ብሎ የነበረውን ነገር በሙሉ በአጭር ጊዜ ጠራርገን እንደምን አናርፍም የሚል ግፊትም እንዳለ ይሰማኛል። ይሄ ለውጡን ማኔጅ ማድረግ ላይ በተለይ ለውጡን በኃላፊነት ወስደው በመሩት ሰዎች ላይ ከፍተኛ የሆነ ተጽዕኖ ያሳድራል ብዬ አስባለሁ። እነዚህን ባላንስ የማድረግ ጉዳይ ቀላል ያልሆነ ተጽዕኖ ያሳድራል እና በጥበብ በትዕግስት መመራት ያለበት ነው የሚል አስተሳሰብ አለኝ። ከዚህ በላይ ግን ዋናው ነገር ለውጡ መጨረሻ ላይ የሚደርስበት ከተነሳንበት ጀምረን እንደርስበት ቦታ ላይ እንዴት እንደምንደርስ የሚያሳይ ሁሉም የፖለቲካ ተዋናዮች የሚሳተፉበት የሚስማሙበት ሁሉ ጊዜ እንደሚጠቀሰው ግልጽ የሆነ የፖለቲካ ሮድ ማፕ ወይ ፍኖተ ካርታ ያስፈልጋል። ይሄ ጉዳዩን ማኔጅ ለማድረግ እጅግ በጣም ጠቀሜታ አለው የሚል አመለካከት አለኝ። ሁለተኛው በግልጽ አሁን የተነሳውን እነዚህ ማነሳቸው ሶስት ጉዳዮች በእኔ አመለካከት ለውጡን አደጋ ውስጥ ከቶታል ብቻ ሳይሆን የሀገሪቱንም ህልውና የሀገሪቱንም አንድነት ከፍተኛ ችግር ውስጥ ሊያስገቡ ይችላሉ ብዬ የማስባቸው ናቸው። አንዱ ቀደም ብዬ የገለጽኩት ነው። ሁለተኛው ከማንነት ከክልል ማስተዳደር ጋር ተያይዞ የሚነሳ ችግር አለ። ይሄ ችግር በአማራና በትግራይ ብቻ የሚነሳ ችግር አይደለም። በየአካባቢው የሚነሳ ችግር ነው። አዲስ አበባ ውስጥም የሚነሳ ችግር ነው። ይሄን ችግር ሁለት ያፈታት መንገድ አለው። አንዱ በጉልበት በኃይል እፈታለሁ ማለት ነው። ሌላው ደግሞ ተስማምተን ተነጋግረን እስከምንለውጠው ድረስ አሁን ባለው የሀገራችን ህገ መንግስት መሰረት አድርገን እየተወያየን በሰላማዊ መንገድ እንፍታው ብሎ መወሰን ነው። በእነዚህ በሁለቱ መካከል ግልጽ የሆነ መግባባት ተደርሶ ህብረተሰቡም አንድ አቅጣጫ ካልያዘ በስተቀር ይሄ በጉልበት ሁኔታዎችን እቀይራለሁ፣ እኔ የፈለኩትን ነገር አደርጋለሁ፣ ከማንኛውም ወገን ይነሳ የሚል አስተሳሰብ ለውጡን ብቻ ሳይሆን የሀገሪቱንም አንድነት የሀገሪቱንም ህልውና አደጋ ውስጥ የሚጥል በሀገሪቱ ውስጥ ከፍተኛ የጸጥታና ያለመረጋጋት ሁኔታ እየፈጠረ ያለ ጉዳይ ነው የሚል አስተሳሰብ አለኝ። ስለዚህ ለዚህ መሰረታዊው ነገር የምንስማማበት የማንስማማበት ነገር ቢኖርም በሪፎርም መሄድ ብቻ ስለሆነ ሀገራችን ከእንግዲህ በኋላ ማስተናገድ የምትችለው ከፍተኛ ነውጥ ከመጣ ቅድም ኦቦሌንጮ እንደገለጸው ወደ መበታተን ሊያመጣ የሚችል ስለሆነ ባለብን ችግር ላይ ተጽዕኖ ይሄ አደጋ ውስጥ ሊጥለን የሚችል ስለሆነ ያለንን ጉዳይ መነሻ አድርገን ያለንን ሐሳብ መነሻ አድርገን እሱን በሂደት እየለወጥን በሰላማዊ መንገድ ነገሮችን እየለወጥን የምንሄድበት ሁኔታ ማስፋት ጥልቀት እንዲኖረው ማድረግ እጅግ ያስፈልጋል የሚል አመለካከት አለኝ። ሌላኛው አማራጭ በጉልበት በኃይል የሚደረገው አማራጭ ወይም ወደዛ የሚመጣው የጽንፈኛ ፖለቲካ ግፊት ከማንኛውም በኩል ይምጣ አደገኛ ነው የሚል እንትን አለኝ። ሶስተኛው ይሄ የትራንዚሽናል ጃስቲስ ጉዳይ በሚመለከት ነው። እዚህ ላይ በጣም ዴሊኬት የሆኑ ባላንስድ መሆን ያለባቸው ጉዳዮች እንዳሉ ይገባኛል። በተለይ ሀገራችን ውስጥ በነበረው የፖለቲካ ሁኔታ ይሄ ለውጡን በሚያመጣው ኢፌክት መቃወም የሚፈልጉት ኃይሎች ለመደበቂያ ምክንያትም ሊሆን ስለሚችል ወንጀለኛን በአንድ በኩል መቅጣትና መልክ ማስያዝ አንድ ጉዳይ ነው። በሌላ በኩል ደግሞ ሴሌክቲቭ የሆነ ጃስቲስ እየተደረገ ያለ እንዳይሆን ጥንቃቄ ያስፈልጋል። ለዚህ መደረግ ያለባቸው በዚህ ጉዳይ ላይ እውቀት ያላቸው ሰዎች ሊናገሩበት የሚችሉ ብዙ ነገር እንዳለ ገምታለሁ። ዋናው ጉዳይ ግን ጥፋተኛን ለወደፊት መቀጣጫ በሚሆን መንገድ
ሀገሪቱ ልትማርበት በምትችል መንገድ በሀገሪቱ ሰላም ሊፈጥር በሚችል መንገድ ትራንዚሽናል ጃስቲሱን ማካሄድ እንደተጠበቀ ሆኖ ይሄኛው ፌር ህግ ላይ የተመሰረተ ትራንስፓረንት በሆነ መንገድ እየተሰራ መሆኑን ማሳየት እጅግ በጣም ጠቃሚ ይመስለኛል። ይሄ ካልሆነ ይሄኛውም የሀገሪቱን ህልውና አደጋ ውስጥ ሊጥል የሚችል በናሽናሊዝም ስሎጋን ሰውን እያነሳሱ አደጋ ውስጥ ሊከት የሚችል ጉዳይ እንደሆነ ይገባኛልና እንደዛ ብዬ አስባለሁ ማለት ነው። በዛ መንገድ አስባለሁ። ስለዚህ የተጀመረው ለውጥ አሁን ካሉት ሊያጋጥሙት ከሚችሉ ችግሮች ተነስቶ ስር እየሰደደ እየጠነከረ ከመሄድ አንፃር እነዚህ ሶስት ጉዳዮች ትልቅ ትኩረት እንዲሰጣቸው የሚገባ ጉዳዮች ናቸው የሚል አመለካከት አለኝ። አመሰግናለሁ። ጄኔራል ጻድቃን በጣም አመሰግናለሁ። በተሰጣችሁ ጊዜ ጨርሰዋል። የሚቀጥለው ተናጋሪ አቶ ልደቱ አያሌው እሱም እንደዛው 7 ደቂቃ አሉት። እሺ እኔም በቅድሚያ ይሄን መድረክ ላዘጋጁ አካላት ከልብ አመሰግናለሁ። በጣም ወቅታዊና እጅግ አስፈላጊ መድረክ በመሆኑ በዚህ መድረክም ደግሞ በዚህ መልክ ሀሳብ እንዳቀርብ በመጋበዜ ከልብ አመሰግናለሁ። በአቶ ለንጮ የቀረበው ሀሳብ ላይ ምንም ልዩነት የለኝም። በጣም ወቅታዊ አጠቃላይ ችግራችንን በደንብ የዳሰሰ ሆኖ ነው ያገኘሁት። ግን እዚህ መድረኩ ላይ ካለው አይቀር አንዳንድ ነገሮችን ትንሽ ለበለጠ ግልጽነት በጥያቄ መልክ ማነሳቸው አንዳንድ ነገሮች ይኖራሉ። እሳቸውም ለቤቱ አንዳንድ ነገሮች ላይ ደግሞ የበለጠ ትንሽ ለማዳበር መሞክራቸው ጉዳዮች ሊኖሩ ይችላሉ። እነሱን ነው ለማየት መሞክረው ባጭሩ። አንደኛ የኢትዮጵያ ህዝብ በጣም ለውጥ ፈላጊ ህዝብ ነው። በዚህ የምንታማ አይመስለኝም። ሁሉ ጊዜ ለውጥ ፈላጊ ነን፣ ለውጥ ጠያቂ ነን። በዚያው መጠን ደግሞ ለውጥ አምካኝ ነን። ይሄ ችግር ይመስለኛል በታሪክ ደጋግሞ እየገጠመን ያለው። ለውጥ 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 እንላለን፣ ለውጥ ይመጣል፣ ለውጡ ግን ዘላቂ አይሆንም እና እንደገና ደግሞ ሌላ ጊዜ የለውጥ ጥያቄ ይመጣል። ስለዚህ ከዚህ ውደት ከዚህ ሽክርክሪት እንዴት ነው የምንወጣው ይመስለኛል መሰረታዊ ጥያቄው። አሁን የለውጥ አየር እየነፈሰ ነው፣ ለውጥ እየመጣ ነው። ይሄ ለውጥ እንዳለፉት ለውጦች ተመልሶ የለውጥ ጥያቄ እንዳያመጣ የምናደርገው እንዴት ነው ነው ጥያቄው። ዘላቂ እንዲሆን የምናደርገው እርግጥ ነው ቅድም ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትሩ እንዳሉት ተሐድሶ ወይም ሪፎርም እጅግ ከባድ አስቸጋሪ ነገር ነው። በአንድ ጊዜ ሊሳካ የሚችል ነገር አይደለም። የሂደት ጉዳይ ነው። ግን ደግሞ የሂደት ጉዳይ ነው ተብሎ ውጤቱ ሳይታወቅ ወይም ሳይገመት የሚጠበቅ አይደለም። አስቀድመን ትክክለኛው መስመር ውስጥ መግባታችንን እርግጠኛ መሆን ያለብን ይመስለኛል እና ከዛ አንፃር በወረቀቱ ላይ ጎልቶ ያየሁት እንደዚህ አይነት የለውጥ ምክንያት የሚገጥመን በፖለቲካ ባህላችን ችግር ምክንያት ነው የሚል ይመስለኛል። በጣም የምጋራው ሐሳብ ነው። እዚህ ላይ ያለ ጥያቄ ምንድነው? ይሄ ዋና ችግር ከሆነ በኢትዮጵያ ፖለቲካ ላለፉት 40-50 ዓመታት ተመሳሳይ ፊቶች ነው የምናየው። ተመሳሳይ ባህል ያላቸው። በዚህ ሂደት የዚህ ባህል አራማጅ የሆኑ ተዋናኞች ሳይቀየሩ ባህሉ ሊቀየር ይችላል ወይ ነው ጥያቄ። እንግዲህ በማንኛውም የሰው ባህሪ የሚገነግን አስተሳሰብና ባህል አለ። በጣም በእንጭጩ ካገኘ ነው ሊቀየር ይችላል። ከገነገነ በኋላ ግን ሊቀየር ላይችል ይችላል። ስለዚህ አክተሮቹ ተዋናኞቹ ሳንቀየር ባህሉ ይቀየራል። ይሄ መመለስ ያለበት ጥያቄ ይመስለኛል። ሁለተኛ ሐሳቡን ለማዳበር የባህል ችግር ብቻ ነው ወይ ያለብን አይመስለኝም። ሁሉ ጊዜ ተመሳሳይ ነገር እያደረግን የተለየ ውጤት እንጠብቃለን። ሁሉ ጊዜ ለውጥ ፈላጊዎች ነን።
ለውጥ መጣ እንላለን ግን ደግሞ መልሰን የለውጥ ጥያቄ የሚፈጥር ሂደት ውስጥ እንገባለን የኢትዮጵያ የፖለቲካ ልሂቃን ያስተሳሰብ የእውቀት ድርቀት ሲለብን ነው የባህል ብቻ ሳይሆን ሁሉ ጊዜ ከውጭ ወደ ሀገራችን ርዕዮተ ዓለሞችን ኢምፖርት እናደርጋለን ለሀገራችን ተጨባጭ ሁኔታ ነባራዊ ሁኔታ የሚጣጣምና የሚስማማ አዲስ ሐሳብ ግን ማመንጨት አልቻለም ይሄ ሐሳብ ድርቀት የለብንም በደርግ ጊዜ 1% ወዛደር በሌለበት ሀገር ለወዛደሩ የበላይነት እንታገላለን ይላል እዛ አይነት ስርዓት ስናራምድ ቆይተናል አሁን ደግሞ ምዕራባውያኖቹ ለራሳቸው ሁኔታ የፈጠሩትን ዴሞክራሲ ፌደራሊዝም ባለበት ሁኔታ አምጥተን ለኛ ሁኔታ ለመግጠም እንሞክራለን ግን ውጤታማ አልሆነም ስለዚህ እነዚህ ደግመን ደጋግመን ስላልናቸው ብቻ አብሶሉት ትሩዝ የመሰሉን ነገሮች የምንጠይቅበት ወቅት ይመስለኛል እሺ ዲሞክራሲን ጥያቄ ውስጥ ላናስገባ እንችላለን ግን ምን አይነት ዲሞክራሲ ፌደራሊዝምን ጥያቄ ውስጥ ላናስገባ እንችላለን ግን ምን አይነት ፌደራሊዝም ይሄን በደንብ ካልተነጋገርን ሽግግሩን የሰመረ ማድረግ ከባድ ይመስለኛል ሌላው ትልቁ ችግራችን በለውጥ ሂደት ለውጡ ያሸናፊዎች ለውጥ ስለሚሆን ይመስለኛል ደርግ ያለ ስላሴን ተውና በደርግ ጊዜ ያው ጸረ አብዮተኞች አዳሃሪዎች ተረሸኑ ታሰሩ ግን ተመሳሳይ ነገር ከመፈጸም እሱ ወደ ኋላ አላለም ኢህአዴግ መጣ ጸረ ሰላም ያላቸውን ኃይሎች የድሮ ስርዓት ናፋቂ ያላቸውን ኃይሎች ሁሉ አሰረ ግን እሱም ተመሳሳይ ነገር ከመፈጸም ወደ ኋላ አላለም አንዱ የኢትዮጵያ የፖለቲካ ኤሊት ችግር ያለ ጠላት መቆም አለመቻል ይመስለኛል በራሳችን ሐሳብ መቆም አንችልም ጠላት መኖር አለበት ስለዚህ ላይ አቶ ሌንጮ በደንብ አስመረው እንዲመልሱት የምፈልገው አሁንም አንታይ ሪፎርም ዊንግ ሲሉ ሰምቻለሁ በጎላ ሁኔታ ሲነገር እንሰማለን አሁን እነማን ናቸው እኔ በድርጅት ደረጃ አሁን ያለውን የለውጥ ሂደት ሲቃወም የሰማው ኃይል የለም በቡድንም ደረጃ አለ ወይ የሚለው ላይ እርግጠኛ ካልሆነ በዚህ ደረጃ ያለን ደመና ገፈን በርግጥም የለውጥ እንቅፋት የሆነ ኃይል ካለ ስናቀው ነው በአደባባይ ሲጠራ ነው ባግባቡም ልንታገለውና ልናሸንፈው የምንችል ስለዚህ እዚህ ላይ ክላሪቲ የሚያስፈልገን ይመስለኛል ዝም ብለን አሁንም ጠላት ፈጥረን ያሸናፊና የተሸናፊ ኡደቱ እንዲቀጥል ልናደርግ ነው እዚህ ላይ ግልጽ መሆን ያለብን ይመስለኛል የለም ይያልኩ አይደለም ሊኖር ይችላል ካለ ግን በግልጽ መውጣት አለበት ወጥቶ የለውጥ ኃይል የሆነው ህብረተሰብ ሰላማዊና ዲሞክራሲያዊ በሆነ መንገድ ሊታገለው ይገባል ስለዚህ ላይ ክላሪቲ ያለ አይመስለኝም አሁንም ያሸናፊና የተሸናፊነቱ ኡደት የሚቀጥልበት አዙሪት ይታየኛል ሌላው ዶክተር አብይ እሺ ይቅርታ ዶክተር አብይ ቅድም ሲናገሩ ሁልጊዜም ሲናገሩ የሚናገሩት ነገር ይጥመኛል ልቤን ነው በደንብ የሚነካ ንግግር የሚያደርጉት አንድ ዶክተር አሜሪካን ሀገር በነበሩበት ጊዜ የተናገሯት አንድ ነገር አልጣመችኝም ስለ ሽግግር ሂደትና መንግስት ሲጠየቁ ሐሳብ አይግባችሁ እኔ ያሸጋግራችኋለሁ ብለው ነበር በዚህ የለውጥ ሂደት አሻጋሪና ተሻጋሪ አለ ወይ መኖሩስ ተገቢ ነው ወይ ይሄን በደንብ መመለስ ያለብን ይመስለኛል በእኔ እምነት አሻጋሪ ተሻጋሪ መኖር የለበትም ሁላችንም አሻጋሪ ሁላችንም ተሻጋሪ መሆን ያለብን ይመስለኛል ስለዚህ ሮድማፕ የሚባለውም ነገር አለን ወይ የለን አሁንም በስልጣን ላይ ያለው ኃይል ነው የሽግግሩን ሂደት እየመራው ያለው በራሱ መንገድ በዚህ ደረጃ ሁሉንም የህብረተሰብ ክፍል ያሳተፈ ያረካ ተሳትፎ እያየሁ አይደለም ስለዚህ እነዚህ ነገሮች ላይ በደንብ አድርገን ብንነጋገር ትንሽ ሂደቱ ላይ ግልጽነት እንዲኖር ገንቢም የሆነ ሚና ለመጫወት ይረዳናል ብዬ አስባለሁ አመሰግናለሁ በጣም አመሰግናለሁ አቶ ልደቱ አሁንም በመቀጠል የሚቀጥለው ተናጋሪ ወይዘሮ ማክዳ ጌታቸው ናቸው እርሶም እንደዛው 7 ደቂቃ ለተሰጠኝ
ስለተሰጠኝ እድል አመሰግናለሁ። የሀሳቤን ያዘጋጀሁት በእንግሊዝኛ ስለሆነ በእንግሊዝኛ እንዳቀርብ ይፈቀድልኝ። I agree with those that spoke before me that managing the transition well in Ethiopia is most critical at this point, as Ethiopia undergoes a profound political transition alongside economic and social transformation. As it was highlighted, the road to stability, development, and inclusive growth is long, and I'm sure all of us agree that while establishing a new political settlement that works and can hold until some time is very critical, the fate of this country and its people should not be described only in terms of narrowly defined political transition. Rather, I would argue that the discussion should include broader governance and development issues, state capability to deliver this, and the state citizens' engagement or social contract. The ability of the political elite to respond to the new political settlement should be sufficiently broad and deep. So I'll focus my points on these issues. While the imminent governance challenges that are surrounding the political reform are many, with a risk of seeming reductionist, but because of the time limitations, I'll lump them into three. The first is poor implementation of ethnic federalism and decentralization. Here, it's worth mentioning the politicking of ethnic federalism that has fed into local conflicts, the tight control exercised by the center through political, economic, and administrative institutional controls, and also the inherent tension between the disruptive process of economic development that necessitates the migration of people to different areas, with a political system rooted in the concept of ethnicity and that attaches powers and resources to ethnic groups. The second serious challenge that I want to highlight is the lack of strong, credible, and capable democratic institutions that effectively undertake their constitutional mandate. Here we have seen blurred separation of party and state, weak and partisan oversight, and weak media and restricted civil society, as has been described in the speech. The third fundamental governance challenge is linked to inequalities and exclusions in the governance system. Here it's worth mentioning an economic growth that's not sufficiently inclusive, suboptimal policies of redistribution, political settlements, governance structures, and policy directions that are not gender transformative and that reinforce deep-rooted discriminatory social norms and that marginalize women. Having said this, the wave of political reforms, with the wave of political reform, several opportunities are emerging, and the major opportunities should be capitalized on, and I believe the issues described by Obolenjo, that we have to strike a balance between change and continuity, conducting civil debates, and setting a roadmap are very important to capitalize these opportunities. So let me mention three key opportunities that I think we should not miss. The first is strengthening the space for contestation and feedback. This entails, and some are already ongoing, the opening of political competition and the revision of draconian laws. However, it's also important to develop a marketplace of ideas whereby opposing groups engage in debates and deliberations on substantive issues that matter for the people, that matter for the well-being of Ethiopians, both in urban and rural areas. The second is honest and clear recognition that the federal system and decentralization needs to work better. In the last 3 years, we have seen the problems of a poorly implemented ethnic federalism have manifested, coupled with democratic centralism. At the same time, the optimist in me wants to see that this concerning challenge and confrontations between different regions and between the regions and the federal government could be a teething problem of a real or emerging federalism and decentralizations. And there are indications of a need or interest to develop this further. But of course, this cannot be done at once, but should be a gradual and phased process. The third opportunity that needs to be capitalized and realized is the facilitation of equitable and inclusive governance structure. Here I want to mention two things, gender and social policy. On gender, the new leadership has been vocal about gender equality. Amidst political shifts and transition, more women are stepping into the political and public institutional leadership. Hence, there is a clear opportunity to encourage this and to engage on gender equality in political participation. I believe we need a range of initiatives designed to level the playing field for women aspirants. Example, cross-party caucuses, capacity building opportunities, civic and voter education, and access to information, campaigns, and support to women's movement. The elite should also facilitate better articulation of election agendas around gender and women's empowerment issues in all sectors. As an Ethiopian woman here sitting, I want to see equity becoming an election issue in the next agenda. And I genuinely challenge all opposition parties to make gender equality your election agenda and see what is your manifesto, what are your policy approaches, what are your programs that will make a difference for all Ethiopians, for all Ethiopian women and men across the country. Finally, on social policy,
Progressive and innovative social policy should be part and parcel of the political reform. I say this because social norms and one-size-fits-all policy approaches have resulted in some groups of the population being excluded from development gains or not thriving as much as others. The upcoming development and political challenges of Ethiopia cannot be done with business as usual approach, but they require application of a more nuanced and locally developed innovative approaches to impact the poorest and the most excluded. Hence, the political reform should include opening the space that allow civil servants to innovate more and engage better with civil societies that represent the excluded and apply right-based approach. We should also note the growth process is intensifying urbanization. Urbanization and related mobility of people is bringing significant shocks for the social and economic landscapes of both urban and rural areas, and this has implications also for the political reform. These trends require a much improved multi-sectoral and integrated developmental responses that is forward-looking, rapid, and adaptive. Stronger focus on institutions that is both pro-labor but also pro-business with an agenda of boosting social inclusion while attaining economic efficiency is needed. So redistributive and protective social policies are among the major poverty reduction transmission mechanisms other than jobs. So I want to emphasize that social policy should also be part of the political reform and should be a political agenda. So my key message is for everyone here and for stakeholders to respond to a new political settlements that will come as a result of this reform in a sufficiently broad manner and in a substantively deep manner as well. Thank you very much. መጨረሻው ተናጋሪ የሚሆነው አቶ ሃሌሉያ ሉሌ ነው። አንተም 7 ደቂቃዎች probably 1 minute more after this እና ጊዜ የርሶ ነው። Thanks so much. My reflection would be mostly focusing on the dynamics and relationship between the numerous projects that are being undertaken by the current Ethiopian state and the society as well. I will build on some of the points raised by Obolenjo regarding the political culture of the existing regime, the existing government in the ruling party. As you know, OMN, we had a very top-down, very hierarchical political decision-making process in Ethiopia. Very secretive, small groups made decisions that affected the lives of millions of Ethiopians in the past. But in the past few months, we've seen a dramatic shift in this political culture. One element, I mean, it's not completely new to the Ethiopian political landscape, but its salience and its visibility is dominating the public sphere, which is populism. So my brief reflection will be, how do we deal with populism in a transition that tries to embrace democratization and nationalism at the same time? So, and this is happening while, I mean, the way the people try to shape, influence, the decision-making process of their respective national parties has significantly increased in the past few months. And this is happening while, as some people indicated, the ideological foundation of the ruling party, which is revolutionary democracy, and its organizational culture of democratic centralism are being eroded in a way. There's no consensus regarding, what leads the party at the moment. Of course, they didn't reject it all the way, but some members of the ruling coalition have, repeatedly showed their reservation on revolutionary democracy. So at the moment, the state is undertaking 3 major projects. I call them the trinity of projects. The first one is nation building, or the project of building an overarching Ethiopian values and identities. The second one is democratizing the state. And the third is creating wealth and distributing it. And this process includes very difficult and sometimes contradicting process of being inclusive and unifying. Because being inclusive includes democratization and unifying nation building. The reason why I'm saying this project could be contradicting at times is because we're trying to do this while we have competing and contradicting, not only nationalisms, but competing and contradicting nation and state building projects that are happening parallelly in the different parts of the country. And there is a rise in nationalism and ultranationalism in some places. And there is, of course, the long-staying problem of unemployment,
And according to some figures, 2 to 3 million young people are joining the job market every year. And, and this is happening, of course, the other factor is in the absence of strong political parties. Parties with clear political vision, clear purpose, and ideological and policy depths. And in the absence of civil societies and strong media. In this absence, there is a vacuum of this strong institutions that should be at the forefront of ushering this state to a democratic and inclusive one. So in the absence of these institutions, populist politics, which has very simple answers for very complex questions, including, managing diversity or responding to the economic demands of the mass, is taking prey in this transition. Of course, I won't go into the long, the classic debate of, whether nationalism and democracy are compatible or contradictory. And of course, as you probably know, there is globally, it has become a very strong debate recently with the commemoration of the end of the 100th anniversary of the end of the First World War. There was this debate regarding nationalism, patriotism, and citizenship, and the interaction between the three, and the global debate between Trump and Macron regarding nationalism and patriotism. But the kind of patriotism, of course, the notion of nationalism and patriotism as framed by Macron, I don't think they fit Ethiopia's context. But what we're witnessing is, a kind of populism which is embedded in ultranationalism, putting a lot of pressure on the political class. The political class in many places across the country is now held hostage to this level of populism. This populism is anti-elite, anti-intellectual, anti-reason, and anti-scientific evidence. And it doesn't just undermine the political class. It also has a power to undermine political structures, state institutions, and the broader legal and political system. Beyond the political element of the effect of populism on this transition, there is also an economic aspect. A country like Ethiopia, a very diverse and very poor country, I believe needs coordinated economic planning that puts the potential and challenges faced by the different regions of the country. So this mass-based populist politics, it doesn't have the composure or the depths to define, articulate, and uphold what common good is or what collective will of the masses. Okay, thanks. So there's a threat that we may be sleepwalking into a policy and a policy-free politics and an economic planning led by what Schumpeter refers as pothole patriotism or local concerns that completely disregard the concerns of the different sections of the societies living across the country. And unfortunately, some of the ruling elites right now, even people in the ruling party, in the ruling coalition, are budging to these demands and these trends of uncontrolled populism that's influencing how political decisions are made, partly because of the guilt of the past repression and exploitation, marginalization, dislocation, and suppression of the mass, but partly out of fear. So don't get me wrong. I'm not. You cannot have meaningful democracy without mass public mobilization and participation. But I believe when we think, we cannot have meaningful democracy, we cannot have functioning democracy without the autonomy of the state. When I say the autonomy of the state, of course, partly, we should keep the autonomy of the state from the corporations and the private tyranny, but the autonomy of the state should also be prevented from
irrational and mass-based populist politics. And I'll conclude by saying that, there is this, we've passed through a lot of ups and downs in the past few years. And one of the, in some places, some groups are blaming the existing federal structure for every evil that has happened in the country. And there is a tendency to come up with flawed dialectics and proposing, the Ethiopianism, unquestioned and unarticulated Ethiopianism. And of course, there's also another, pattern, another antithesis that has emerged, that's emerging as, a far right, Please give a round of applause for all the speakers. Now the time is for you, the audience in the conference. This is how you are maybe participating. If you have a question, you can ask only one question. By the way, we have almost an hour for this discussion, up to 12:30 p.m. If you have a question, ask a question, direct your question to a particular person whom you would like to ask. One question per person. If you have an opinion, you are allowed to speak not more than for 3 minutes. Don't force me to stop you. I have a button here. I don't want to use that button. Measure your time and give your opinion in 3 precise time. Now, the floor is open for discussion. Raise your hand, and I will randomly select from each sections of the seating is. Then we'll continue like that. First, I will take about 5 questions or opinions, and then we'll proceed that way. I saw a hand. But I'm Ikerta. Actually, I will use Amharic from now on. ለምን እንቸገራለን? የሚቀጥለው ዲስከሽን ጊዜ አልወስድባችሁም። የእናንተ ጊዜ ነው። የአድማጮች የተሳታፊዎች ጊዜ ነው። ጥያቄ በሁለት መንገድ መሳተፍ ይቻላል። ጥያቄ ካላችሁ በአጭር በአንድ ደቂቃ ውስጥ አንድ ጥያቄ ለተመረጠ ምላሽ ጠይቁ። አስተያየት ካላችሁ አስተያየታችሁን በ3 ደቂቃ ውስጥ ጨርሱ። እኔ እንዳቆማችሁ አታስገድዱኝ። ስለዚህ አሁን በቀጥታ ወደ ዲስከሽን እንሄዳለን። 3 እጅ ያለው እዛ ብርሃነ መስቀል፣ እዛ አንድ ጓደኛን ሰው እዛ 3 እጅ ስማችሁን አላውቅም። እስቲ ብርሃነ መስቀል ስሙን ስለማውቀው ነው። ሁሴን ሙሼ ሰሙ መልኩን አላውቅም፣ ስሙን አውቃለሁ። መኮንን ሌላ እጅ ሂሪጎ መርዳሳ I will go here. ከዚህ ጠረፍ እሳቸው አቶ ገብሩ ልክ ነኝ አይደል? 5 ሞላን። የመጨረሻ እዚህ አንድ ሰው 5 ሞላን። I think እርሶም ገብሩ ነው አይደል? እሺ 2 ገብሮች አሉ። ለጊዜው በዚሁ እንጀምር፣ እንደዛው እንቀጥላለን። በቅደም ተከተሉ መሰረት ብርሃነ መስቀል እንዳትረሱ። ጥያቄ ከሆነ question፣ አስተያየት ከሆነ አስተያየት 3 minutes። አመሰግናለሁ። ጥያቄና አስተያየት አንድ ላይ ነው የሚሆነው መሰለኝ። የጥያቄው መነሻ የምርጫ ፖለቲካ ለኢትዮጵያ በአሁኑ ሰዓት ይበጃል ወይ?
ይሄንንም የምለው በኢትዮጵያ ዲሞክራሲያዊ ምርጫ አድርገን አናቅም የሬዚስታንስ ፓርቲ ስትራክቸር ወይ በሊበሬሽን ፍሮንት ወይ በሰላማዊ ትግል መልክ እንጂ የፓርቲ ሲስተም ኢትዮጵያ ውስጥ እስካሁን የለንም ብዬ ነው ማምነው የመንግስት ቢሮክራሲ ከፓርቲ ሲስተሞች ተለይቶ አያቅም ወይ ኢሃፓ ነው ወይ ኢሰፓ ነው ወይ ኢሃዴግ ነው ስለዚህ ሴኩሪቲ ሲስተሙም የመንግስት ቢሮክራሲም የአንድ ፓርቲ የሆነበት የመከላከያ ሰራዊት እንኳን ከአፄ ኃይለ ሥላሴ ወደ ደርግ ከተሸጋገረው መከላከያ በስተቀር ከአንድ መንግስት ወደ ሌላ መንግስት የተሸጋገረ አይደለም የአፄ ዮሐንስ የአፄ ቴዎድሮስ ወደ አፄ ዮሐንስ አልተሸጋገረም የአፄ ዮሐንስ ወደ አፄ ሚኒሊክ አልተሸጋገረም እንደዚህ ዲስትራፕሽንስ ያሉበት ነው የሚዲያ ሲስተማችን ቅድም አቶ ሌንጮ እንደገለጹት የዋን ፓርቲ ስትራክቸር እንጂ ዲቤት አድርገን አይዲያ ፍሎ የለም አቶ ልደቱ ያነሱት የአይዲያ ድርቀት ራሱ አለ ሲስተሞችን ከውጪ ዝም ብለን ገልብጠን ለህዝቡ በአማርኛ ወይ በኦሮምኛ ወይ በሚገባን ቋንቋ ለህዝቡ እነግራለን እንጂ እዚህ ሀገር የተቀመረ ያስተዳደር ስርዓት ወይም ለኢትዮጵያ ችግር መፍትሄ ይሆናል የሚል አስተሳሰብ አንጸባርቀን አናቅም ስለዚህ የምርጫ ፖለቲካ በአሁኑ ሰዓት ለኢትዮጵያ ያስፈልጋል ወይ ያ ካልሆነ ለምን ወደ ሀገር ግንባታና ሁሉን ኢንክሉሲቭ የሆነ የኔሽን ቢልዲንግ እና ስቴት ቢልዲንግ ፕሮጀክት ላይ ፎከስ አይደረግም የሚል ነው አመሰግናለሁ Thank you, Mr. Chairman. I will ask my questions in Amharic, but I would like to thank all who were stakeholders in preparing this conference, because this is what I have been aspiring all throughout my life, and I was speaking on it when I was the FDR's parliament, and I thank God too to see this conference in such a way today. So, as I have heard, the interpretation is 100% nice. Therefore, I will speak in Amharic so that the Ethiopian audience at large will also know about what I am talking about. ወደ አማርኛው መለሳለሁ ክቡር ሰብሳቢ ሞዴሬተር እኔ ከጀራል ጻድቃን እነሳለሁ የኦቦሌንጮን ንግግር ያው ታሪካዊ ስለሆነና እድሜ የሰጠን ሰዎች በውስጡ ያለፍን ስለሆነን ወጣት የመጡትም ንባቡ ሁሉ ጥሩ ባይሆንም ያነበቡ ስለሚያውቁት እሱን እንዳለ እስማማለሁ ጀነራል ጻድቃን ጥሩ ነገር ስላቀረቡ አመሰግናለሁ በሶስት ጉዳዮች ላይ አተኩሬ መናገር ነው የምፈልገው ያሉት እርሶ እንዳሉትም የህዝብ ንቅናቄ በከፍተኛ ደረጃ በኢህአዴግ ውስጥ የተፈጠረውም ዳይናሚዝም የራሱን ድርሻ ይዞ በዚህች ሀገር ዛሬ ያለችበት ደርሳለች በጣም የምቀበለው አንዱ እርሶ ያሉት ነገርና እኔም የምደግፈው ለረጅም ጊዜ የነበረውን ክንውን በአንዴ ጠራርጎ ማስወገድ እቺን ሀገር የጎዳት ነገር ናት በደርግም ጊዜ ያው እንዳልኩት እድሜ ሰጥቶኝ አይቻለሁኝ ያለ ሌለውን ነው መጥረግ የተፈለገው አሁንም ያንን አልደግፍ ብዙ ደጋግሜ እንደምለው እዚህ ሀገር ያለው ችግር እና ፓርላማ ውስጥ ሆኜ ደጋግሜ እንደተናገርኩት አንድ ሰውም እንኳን ከተቀየመ አፍርፍ ያለው በዚህች ሀገር ጉዳይ ካለ አንድ ሴትም እንኳን ካለች ወደ ጠረጴዛ ለምን አንመጣም የሚለው ነበር የኔ ምኞትና ደጋግሜ ማነሳው የነበረው ይሄ ወደፊት እንዲቀጥል ካልተደረገ የዚህች ሀገር ተስፋ ማጣትና ቅድም እንደተባለው ምናልባትም ለአንድና ለሁሌ ይሄን ያገኘነውን ጎልደን ኦፖርቹኒቲ የምናጣበት ይሆናልና ጥንቃቄ ይፈልጋል ይሄ ጠራርጎ አለመውሰዱ እና በጥንቃቄ መያዝ አለበት ትክክል ነው የክልሎች ጉዳይ ኢንክሉዲንግ አዲስ አበባ ችግር አለው ያሉትም ሌላው ቢቀር አሁን ባለው ህገ መንግስት በነገራችን ላይ ገብሩ ገብረማርያም ባላለኝ ይቅርታ ከመድረክ ነው ፓረንት ፓርቲ የኦሮሞ ፌደራሊስት ኮንግሬስ ነው ይሄን ችግር እንደተባለው አሁን ባለው ህገ መንግስት ላይም ተመስርቶ በመነጋገር ማስወገድ ይቻላል ትልቁ ችግር እኔ አሁን ማየው
እድሜ የሚያሳየኝ ይሄ እርሱ ያነሱት ሁሉን ነገር የመጠራረግ ጉዳይ ነው። በብዙ ሚዲያዎች ተናግሬያለሁኝ። ይሄ ድብቅ ዓላማ ይዞ ይሄን ህገ መንግስት አንደርማይን ማድረግ ለእኔ አይታይም። አፈራርሰንም ከስክራች መጀመር ለዚህች ሀገርም አይበጅም። መገንባት የምንችለው ላይ እየገነባን መሄድ ነው። ሌላው ትልቁ ነገር ኦነስት ሆኖ የመቅረብ ጉዳይ ነው። እዚህ ሀገር ችግር የሆነው ኦነስቲ ነው የጠፋው። ሂድን አጀንዳዎች ተይዘው ይመጣሉ። አሁን ባለው እንቅስቃሴ ውስጥ እንኳን የራሳቸው የሆነ ኦልቴሪየር ሞቲቭ ይዘው የሚመጡ አሉ። እኔ ያለው መልክን እዚሁ መከረኛ ፖለቲካ ቢገባኝም ባይገባኝም እዛ ውስጥ ነው የቆየው። ስለዚህ ይሄ ቀርቶ በኦነስቲ የምንነጋገር ከሆነ እርስዎ እንዳሉት መጠራረጉ ላይኖር ይችላልና ትክክል ነው። አቶ ልደቱ ጋር ሲመጣ ህዝብ ለውጥ ፈላጊ ነው አምካኝም ነው ብሏል። እኔ ይሄንን አልቀበለው። ህዝብ ለውጥ አምካኝ አይደለም። ለውጥ አምካኞቹ የፖለቲካ መሪዎች ናቸው። ህዝብ እንደ ህዝብማ አያመክንም። እኛ አመራራችን ትክክል ሆኖ ወዳልሆነ አቅጣጫ ካልመራ ነው አያመክንም ባይነኝ። ይሄ እንደው በአግባቡ ቢታይ ትልቁ ችግር ያለው እርስዎ መልሶ ያሉት የሐሳብ ድርቀት የኢትዮጵያ ልሂቃን ዘንድ የለም ወይ ያሉት። አዎ ይሄን እንስማማለን። የኢትዮጵያ ልሂቃን ተቀራርበው ከመነጋገር ይልቅ መገዳደል፣ ሸር መፈለግ ጠዋት አቶ አብይ ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ በብዙ ጉዳዮች ላይ ያነሱት የሸር ጉዳይ ነው። የኢትዮጵያ ፖለቲካ ችግር የመካካድ ችግር ነው። እሱን ካላስወገን ከመከራ ልንወጣ አንችልም። ዲሞክራሲ ያስፈልጋል ብለዋል። ግን ምን አይነት ዲሞክራሲ ባይ ዲፊኒሽን የያዘውንና ነገር ግን ለኛ ሀገር አዳፕተብል በሚሆንበት ሁኔታ የማድረግ ጉዳይ ነው። ሌላ እንትን ያለው አይመስለኝም። ሌላው ብሌን ያነሱት በአብዛኛው በጣም ፈጥነው ስላነበቡ እኔ ብዙም አልገባኝም። እንደ ፍካሬ ዘጻድቃን እንደሚባለው አይነት ነው የተነበበውና እዛው እናመሰግናለን። ጊዜው በጣም አንድ ደቂቃ ብቻ እንደ ፓርላማ ሆነብኝ። ሃሌሉያ 3 ፕሮጀክቶች አሉ ያሏቸው ነገሮች እኔ በደንብ ስላልገቡኝ እንደው ለጥቂት ደቂቃ በደንብ ቢደግቧቸው። ይሄ ማለት ቫልዩ ቢልዲንግ ኢትዮጵያን ቫልዩስ ኦፍ ኮርስ ዲሞክራታይዚንግ ዘ ስቴት የሚለው ይገባኛል። እና ሌላው የዌልዝ ፕሮዳክሽን ትንሽ ሰፋ ቢያደርጉት አመሰግናለሁ። በጣም አመሰግናለሁ። ባካችሁ ጊዜያችሁን ራሳችሁ ሞኒተር አድርጉ። 3 ደቂቃ ብዙ ህዝብ ነው እዚህ ያለው። 3 ደቂቃ ፕሊዝ ተጠቀሙ። ዶንት ፎርስ ሚ ቱ ኢንተርፊር። ቀጥሎ ቀጀላ መርዳሳ 3 ደቂቃ። ጥያቄ ካላችሁ ጥያቄ በሉ ፕሊዝ። ኦፒኒየን ከሆነ ኦፒኒየን በሉና ጊዜያችሁን ተጠቀሙ። እኔ ሀሳብ ነው የሚሰጠው እዚህ ላይ አንዱ አቶ ልደቱ ስለ ፌደራሊዝም ያነሱትና እዚህ አቶ ሃሌሉያ ስለ አልትራ ናሽናሊዝም ያነሱት ላይ ነው ትንሽ መናገር የሚፈልገው። በኢትዮጵያ ተጨባጭ ሁኔታ አልትራ ናሽናሊዝም አልፎ አልፎ አንዳንድ ክልሎች ይታያሉ ብለው ነበር። ለየትኛው ክልል ወይንም ህዝብ እንደሰጡ አልተናገሩም። ግን አልትራ ናሽናሊዝም ኦልሞስት ፋሺዝም ወደ ፋሺዝም የሚጠጋ ኤክስትሪም የሆነ ጽንፈኝነት ያዘለ ነው። በኢትዮጵያ በተለይም የራሳቸውን መብት ለራሳቸው መብት የሚታገሉ ብሔር ብሔረሰቦችን የሚመለከት ከሆነ ይሄ በፍጹም አይሰራም፣ እዛ አካባቢ አይሰራም። ምናልባት አንዳንድ የብሔር ወይንም የኤትኒክ ምልክቶችን እንበል ወይንም ደግሞ እንደ ባንዲራ ያሉ ቀደም ሲል የነበሩ አንዳንድ ምልክቶችን እንደ ፖለቲካ መሳሪያ የሚጠቀሙ አንዳንድ ባህላዊ የሆኑ ነገሮችን እንደ ፖለቲካ መሳሪያ የሚጠቀሙ ወደዛ አዝማሚያ ከሚሄዱ በስተቀር
በኢትዮጵያ በብሔሮች አካባቢ ያለው ትግል ይህንን አይመለከትም የሚል እሳቤ አለኝ። ሌላው ደግሞ ፌዴራሊዝም ተመላልሶ ይነሳል። ይሄ ነገር ኤትኒክ ፌዴራሊዝም በኢትዮጵያ ብቻ እንደመጣ ተደርጎ በተለያዩ መድረኮች ይነገራሉ። ይሄ በፍጹም ትክክል አይደለም። ኢቭን በአውሮፓም ስዊዘርላንድ፣ ቤልጂየም፣ በካናዳም በህንድ ሀገርም ብናየው ውስጡን ዝቅ አድርገን ብናየው በብሔር ነው፣ በኤትኒክ ነው፣ በቋንቋ ነው፣ በባህላቸው ላይ የተመሰረተ ጥናት ተደርጎ ነው እንደ አካባቢያቸው ነው የተዋቀረው እና በኢትዮጵያ ብቻ እንደመጣ ተደርጎ መቆጠር የለበትም። ሌላ አጠቃላይ እንትኑ ላይ መናገር የሚፈልገው ይሄ በሪቮሉሽን የሚመጣ ለውጥና በሪፎርም የሚመጣ ለውጥ በሪቮሉሽን መምጣት የለበትም በሪፎርም የሚለው ሪቮሉሽንን ማቆም አይቻልም። አብዮትን ከሰው ቁጥጥር ነው ሳይንሳዊ የሆነ ወይንም ጊዜውን ጠብቆ የሚፈነዳ በህብረተሰብ ውስጥ የሚኖር የሶሻል የኢኮኖሚ የፖለቲካ ሂደት ነው የሚያመጣው። በካልኩሌሽን የሚመጣ ወይም ሰዎች ፈልገውት አልፈለጉት የሚመጣ ነገር አይደለም። ሊፈነዳ ይችላል። ግን ማን ይመራዋል? ያንን አብዮት ለመምራት ድርጅት ያስፈልጋል። የተደራጀ ድርጅት ያስፈልጋል እንጂ በትክክለኛ መንገድ መምራት ያስፈልጋል እንጂ አብዮትን ማቆም አይቻልም። ሪፎርም ጥገና ነው። እቺን ለማለት ፈልጋለሁ። ደቂቃ ማልቃለች። ታንክ ዩ። አመሰግናለሁ። የሚቀጥለው ተናጋሪ ሁሴን የሚል ሰው ነበር። ኦኬ አመሰግናለሁ። በመጀመሪያ በውር ድንበር ያነከስንና እየተፈራረጀን ከመሄድ እንደዚህ አይነት መድረክ ፈጥራችሁ እንደምንወያይ ስላደረጋችሁን የቤርግሆፍ ፋውንዴሽንን የኦዲፍንና ኢንተርአፍሪካ ግሩፕ እንዲሁም ሌሎች የዚህ ጉዳይ ባለቤቶችን ለማመስገን እፈልጋለሁ። በመቀጠል ያው ላካሄድ ስል ጥያቄዎችን ለሁለት ሰዎች ነው ሰጠው። ጥያቄ ነው ግን ጥያቄው አንድ ጥያቄ ቢሆንም አንድ ደቂቃ ስለማይበቃኝ አንድ ደቂቃ እንዲጨመርልኝ ጠይቃለሁ። ጥያቄ ለኦቦ ሌንጮና ለአቶ ልደቱ ነው። ኦቦ ሌንጮ መጀመሪያ ይሄንን ሰፊ ትንታኔ ስላቀረቡልን መጀመሪያ አመሰግናለሁ። ነገር ግን እዚህ ጽሁፍ ውስጥ ሁለት የተዘለሉ ነገሮች ወይንም ደግሞ መካተት የነበረባቸው ነገሮች አሉ ብዬ አምናለሁ። አንደኛ ለመፍትሄውም ለችግሩም ባለቤት አሉ ብዬ ስለማምን የመጀመሪያው የብሔር ጭቆና የለም ወይንም ኢትዮጵያ ውስጥ የብሔር ጭቆና ተፈጥሮ አያውቅም ብለው የሚያስቡ ግሩፖች አሉ። እነዚህ ግሩፖች በዚህ ሰነድ ውስጥ በበቂ ሁኔታ ወይንም ደግሞ አግባብ ባለው መልክ ለሰነዱ በሚመጥን መልክ አልተዳሰሰም። የብሔር ጭቆና አለ፣ ኢትዮጵያ ችግርም የብሔር ጭቆና ነው የሚፈታው የሚለውንም ግሩፕ በፍጹም እዚህ ውስጥ ያየሁበት ሁኔታ የለም። ይልቁንም ዋና የፖለቲካ ተዋናኝ ተደርገው የቀረቡት ራዲካሎች እንግዲህ አማርኛው አስቸጋሪ ስለሆነ ነው ወይ ተስፈንጣሪ ወይ አክራሪዎች እንበላቸው ቫንጋርድ ፓርቲዎችንና ሊብሬሽን ፍሮንቶችን ነው ያቀረባችሁ። ከዚህ ውጪ ላለፈው 27 ዓመት በኢትዮጵያ የፖለቲካ ትግል ውስጥ ሞዴሬተር ሆኖ ከፍተኛ ሚና የተጫወቱ ግሩፖች አሉ። ብዙ ተቃዋሚ ፖለቲካ ፓርቲዎች፣ የሙያ ማህበራት፣ የተደራጁ ተቋማት ብዙዎች ነበሩና እነሱም እዚህ ውስጥ አልተነሱም። ምናልባት ኦቦ ሌንጮ ለረጅም ጊዜ ከራዲካሉ ማህበረሰብ ጋር ስለኖሩ ያንን ከግምት ውስጥ ያስገቡ አይመስለኝም። ሌላው መሰረታዊ እዚህ ውስጥ መካተት የነበረበት ያው ትውልድን በእድሜ መፈረጅ ከባድ ነው፣ ግን እንደው በለውጥ ስርዓት እንኳን በከፋፍለው አሁን ያነሱት የራዲካል አስተሳሰብ ለውጥ ባለቤቶች አሉ። ከዛ በመቀጠል እንደኔና እንደልደቱ በአንድ የእድሜ ግሩፕ ውስጥ ያለን ኃይሎች አሉ። ኢህአዴግ ወደ ስልጣን ሲመጣ የተፈጠረን የፖለቲካ ኃይል ውስጥ የተፈጠረን ኃይሎች አሉ። አሁን ደግሞ ከአዲሱ አስተሳሰብና ከአዲሱ አብዮት ጋር የተፈጠሩ አካላት አሉ። የእነሱ ሚና እዚህ ውስጥ አልታየኝም እና እንዴት ነው ወደፊት ለመራመድ ወይንም ደግሞ የምንፈልገውን ግብ ለመድረስ እነዚህን አካላት ሳናካትት ውይይቱ የተሟላ ነው ብላችሁ ታስባላችሁ የሚል ነውና አቶ ልደቱ ቅድም ካነሳው ጥያቄ አኳያ ይሄንን ማብራሪያ እንድታዩ ፈልጌ ነው። አመሰግናለሁ። አቶ ሙሽ ሰሙ። የሚቀጥለው አቶ ገብሩ። እሺ አመሰግናለሁ። እኔ አስተያየት ነው የምሰጠው አስተያየት መጀመሪያ ስለ
ኢህአዴግ የለውጥ ፍላጎት በተመለከተ ነው። እንግዲህ ባለፈው የኢህአዴግ ጉባኤ ያዳመጥኩት ነገር አለ። ይኸው ምንድነው? ኢህአዴግ የርዕዮተ ዓለም ለውጥ ሳያደርግ ይጠና በሚል በታሳቢ ያስቆየው ርዕዮተ ዓለም ይዞ ኢትዮጵያን ለማስተዳደር የወሰነበት ውሳኔ እንዳለ አዳምጫለሁ። በእኔ አስተያየት which they have decided. In my ስለሆነ ያን አስተሳሰብ ይዞ በዛ አስተሳሰብ የተዋቀረ መንግስት ሀገረ መንግስት ይዞ ለለውጥ እንደማይመች ይገባኛል። ስለዚህ እዚህ ላይ ኢህአዴግ ግልጽ በሆነ የርዕዮተ ዓለም አስተሳሰብ ላይ ተመስርቶ ለውጦችን ለማካሄድ ፍላጎት አለው የሚል የራሴ ጥያቄ አለኝ። ይሄ ከጀነራል ጻድቃን ጋር የምጋራው ነገር ነው ይሄ ጉዳይ። ስለዚህ መጀመሪያ እንግዲህ ኢህአዴግን ርዕዮተ ዓለሙ እንዲቀይር ማስገደድ አንችልም። ግን ደግሞ በዛ ማዕቀፍ ስር ሊመጡ የሚችሉ ለውጦችን አጠቃላይ ለውጦችን ግን አልተመለከትም። ከዛ በተጨማሪ አቶ ልደቱ ያነሳው ጉዳይ አለ። በእኛ ይሁንባችሁ የሚል ለውጡን እኛ እናመጣለን ኢህአዴግ ማለት ነው። ያው የድሮ ኢህአዴግ አሁንም ተለውጫለሁ ያለው ኢህአዴግ እና ሌሎች ግን ወደ ውጭ ነው ወይ ገለን ነው ያደረገው። ከውጭ መጥተው በየሆቴሎች አሉ ፓርቲዎች፣ አሁንም ቤቶች እየተከራዩ ያሉ ኦፍ ኮርስ በሀገር ውስጥም የነበርን ፖለቲካ ፓርቲዎች አለን። እስካሁን ድረስ ተሰብስበን እንድንወያይ ነው እየተደረገ ያለው እንጂ ትርጉም ያለው ድርድር አልተካሄደም እስካሁን ድረስ። ስለዚህ በአሁኑ ጊዜ በሀገሪቱ ባሉ በሙሉ የፖለቲካል ፓርቲዎች ሊሆኑ ይችላሉ፣ ሌሎችም በዚህ ሀገር ያገባናል የሚሉ ኃይሎች ወይ ድርጅቶች የተሳተፉበት አንድ ሮድማፕ እስከሌለ ድረስ ነገሩን ይሄ በጣም ነው የሚያሳስበኝ። ስለዚህ እስከ 6-7 ወር ለውጥ እየተባለ ያው ኢህአዴግ ራሱም ይራኮታል። ስበሱ ያሉ ነገሮች አሉ የምናየው ነገር፣ ሌሎችንም እንዲሁ ሰብስቦ ተስፋ ይሰጣል እንጂ እስካሁን ድረስ አሁንም ማክሰኞ የሚጠራው የፓርቲዎች ውይይት የሚል አርዕስት አይቻለሁ እንጂ ድርድር ተደርጎ ትርጉም ያለው ተባብረን ተስማምተን እንዲህ እንሄድ የሚል ሀገራችን በዚህ ብትሄድ በዝቅተኛው ደረጃ ላይ እንድንሄድ የሚያደርግ አይደለም። ሁለተኛ ግን አሁን የመጨረሻ የተናገሩት በዛ ማስተያየት ብዙ ጊዜ አንዳንድ ፖለቲከኞች በተለይ ወጣት ፖለቲከኞች ስለ እድሜ ፖለቲካና እድሜ አያይዘው አዲሱ ትውልድ ወይ ወጣቱ ይላሉ። ይገባኛል፣ ጊዜው የወጣቱ ስለሆነ የአዲስ ትውልድ ስለሆነ እሱ መምራት እንዳለበት ይገባኛል። ግን ደግሞ እድሜና አመለካከት ግን አብረው የሚሄድ አይመስለኝም። አሁን በሀገራችን የማያቸው ጽንፍ አስተሳሰቦች አማራ ፈረስት፣ ኦሮሞ ፈረስት፣ ትግራይ ፈረስት የሚሉ በጣም ወጣቶች ናቸው፣ ሌላውን እያገለሉ። ይሄም ዞሮ ዞሮ መጠፋፋትም ሊያመጣ የሚችል ይመስለኛል። በሌሎችም ብናይ በፈረንሳይ በሌሎችም ወጣቶቹ ነው ፋሺዝም እንዲያቆጠቁጥ የሚያደርጉ ወጣቶችም አሉ። ያስተሳሰብ ጉዳይ ነው መሰረቱ ማለት ነው። ዋናው ይሄ ቢሆንም ያስተሳሰብ ጉዳይ ስለሆነ ከእድሜ ጋር አያይዞ መሄዱ ተገቢ አይመስለኝም የሚል አስተያየትም አለኝ። ያስተሳሰብ ጉዳይ ነው ዋናው ነገር። ህብረተሰብ በአይዲዮሎጂ በአመለካከት ይለያያል። እሱ ነው ትልቁ ነገር እንጂ እድሜን እየወሰዱ ይሄ ቆየው ገለል ይበል የሰባዎቹ ይጥፉ ከተባለ ይሄ አስተሳሰብ እኔ ትክክል መስሎ አይታየኝም። ይሄን ለማለት ነው። አመሰግናለሁ። በጣም አመሰግናለሁ። አንድ ሰው ከዚህ ያወቅኩ መሰለኛ መጨረሻ ተናጋሪ፣ ከዛ በኋላ ወደ ፓነሊስቶቹ እንመለሳለን። ወንድሜ ሁሴን ራይት መኮንን ኦኬ። እኔም አቅራቢዎችን አመሰግናለሁኝ። ያለኝ ጥያቄ ነው። የአንደኛው አጋጣሚ ተነስቷል፣ ባልተነሳው ላይ ላንሳ። ለጀነራል ጻድቃን ነው የማነሳው ማለት ነው። አንደኛ ሶስቱን ባቀረቡት እንትኖች ላይ በሁለቱ ክሊር ነኝ፣ ጥሩ ናቸው ብዬ ነው የማስበው። የሶስተኛው ላይ ባነሱት ላይ በተደጋጋሚም ስነሳ ስለምሰማ እኔ ክሊር ቢሆን ብዬ ነው የማስበው። እንደተባለው አሁን እየተወሰዱ ያሉ እርምጃዎች ሰሌክቲቭ እንዳይሆኑ ብሎ ነው ያነሱት። እኔ በግሌ እርሱ
ሰሌክቲቭ ነው ብለው ያምናሉ ወይ? የሚያምኑ ከሆነ መገለጫውስ ምንድነው? ወይስ ለቀጣይ ይሄ ስጋት ይሆናል ብለው ነው እያነሱ ያሉት የሚለውን ቢመልሱ የሚል ነገር ነው ያለኝ። የሁለተኛው ለአቶ ልደቱ ነበር ከህዝብ ጋር ተያይዞ የተነሳው እንትን ላይ እኔ ባይ ዘ ኔቸር ህዝብ ለውጥ የሚያመክን ነው ብዬ አላስብም። ምናልባት እንደዛ ከተረዳውኝ እንዲያስተካክሉ ነው። ዋናው ህዝቡ ለውጡን ይፈልገዋል፣ ትክክል ነው። ነገር ግን በተደራጀና በተቀናጀ መልኩ የለውጡ ባለቤት ሆኖ እንዳይሄድ እያደረገ ያለው በእኛው በመንግስትና በተፎካካሪ ፓርቲ የተለያዩ አይዲዮሎጂዎችን በመርጨት አይደለም ወይ ህዝቡ ግራ እየተጋባ ያለው በየትኛው ብሎ ነው የሚያምኑት የሚል ጥያቄ ነው ያለኝ። አመሰግናለሁ። በጣም አመሰግናለሁ ኦዲየንስን። አሁን ፓናሊስቶች እናንተ ድርሻ ነው። ጥያቄዎች ተነስተዋል፣ አስተያየቶች ተሰጥተዋል። የሚመለከታችሁን የገመታችሁትን ለሚቀጥሉት 5-6 ደቂቃዎች የእናንተ ነው። አቶ ልደቱ በዛው እንቀጥላለን እንደዛው። እሺ አንድ አራት ነገሮች ናቸው ያስኩት። የመጀመሪያው አቶ ብርሃነ መስቀል የምርጫ ፖለቲካ ይበጃል ወይ የሚለው እንደ ሀገር የሚበጅ ይመስለኛል፣ ይበጀናል። ቅድም ምን አይነት ዲሞክራሲ ብዬ ጥያቄ ያነሳሁት የምርጫ ፖለቲካ በዚሁ ማዕቀፍ የሚታይ ይመስለኛል። ስለዚህ ያስፈልገናል የሚለው ብዙ ርቀት ሄደንበታል፣ ብዙ ውጤትም አጣጥመንበታልና እንደ ሀገር ማስፈለጉ እኔ ጥያቄ ውስጥ አላስገባው። አከራካሪ መሆኑ ግን ጥሩ ነው ብዬ አስባለሁ። አሁን ያለንን የፖለቲካ ሁኔታ ኮንቬንሽናል በሆነ አረዳድ አመለካከት ብቻ ማየት ያለብን አይመስለኝም። ደፋር ይሆኑ ዲሞክራሲም ለኢትዮጵያ አያስፈልግም፣ ፌደራሊዝምም አያስፈልግም የሚሉ ሐሳቦች እንኳን ቢመጡ ማስተናገድ አለብን ብዬ አስባለሁ። መከራከር መወያየት አለብን ብዬ አስባለሁ። ያን ያህል ድፍረት ያስፈልገናል። ነገር ግን በአሁኑ ወቅት ምርጫ ያስፈልገናል የሚለው ላይ እኔም የራሴ ሪዘርቬሽን አለኝ። ቅድም ከተነሱት ችግሮች አንፃር አሁንም የኃይል አማራጭ የሚከተሉ ኃይሎች አሉ። ሁለት ጽንፍ የያዙ ኃይሎች አሉ። ይሄን ለውጥ ያመጡ ኃይሎችን ካየን በዋናነት ሁለት ናቸው ለኔ። በስራ ላይ ያለው ህገ መንግስትና የፌደራል ስርዓት በአግባቡ ተግባር ላይ አልዋለም ብሎ የሚያምኑ አሉ። ይሄን ትግል ያደረጉ ይሄን ችግር ያመጣብን መከፋፈል ያመጣብን አገራዊ አንድነታችንን ዝቅ ያደረገው አሁን ያለው ፌደራሊዝምና ህገ መንግስት ነው ብሎ የሚያምኑ አሉ። ሁለቱም በለውጡ ተደስተዋል። እነዚህን ሁለት ኃይሎች እኩል ተደሳች አድርገን መቀጠል እንችላለን ወይ? በዚህ ነገር ላይ በቂ የሆነ ውይይት ሳናደርግ በዚህ ሁኔታስ ምርጫ ውስጥ መግባት ተገቢ ነው ወይ? አሁን ቅድም አቶ ገብሩ እንዳሉት አብዛኛው የፖለቲካ ኃይል በሂደቱ ተሳታፊ አልሆንኩም አልረካሁም እያለ ወደ ምርጫ መሄድስ ቅድሚያ ሊሰጠው የሚገባ ጉዳይ ነው ወይ? ቅድምም እንዳልኩት ደግሞ አሁንም የአሸናፊነትና የተሸናፊነት ስሜት በፈጠርንበት ሁኔታ ግማሹ የለውጥ ደጋፊ ግማሹ ደግሞ ያልተደመረ ወይም ደግሞ የለውጥ እንቅፋት ተደርጎ በሚታይበት ሁኔታ በቀጥታ ወደ ምርጫ መግባትስ ጠቃሚ ነው ወይ? እዚህ ላይ ብዙ ነገሮችን ማጥራት ያለብን ይመስላል። እኔ ዋናው ነገር ያ ምርጫ በራሱ ግብ አይደለም። ሰላማዊ እንዲሆን የህዝቡን ፍላጎት የሚያረካ እንዲሆን ከፈለግን ሰከን ብለን እነዚህ ጥያቄዎች ላይ መሰረታዊ የሆነ መግባባት መጀመሪያ መፍጠር ያለብን ይመስለኛል። ወይዘሪት ብርቱካን መሀላችን አለ። ትልቅ እዳ ነው የተሸከመችው። እኔ ያን ኃላፊነት መሸከም ትልቅ ጀግንነት ነው ብዬ አምናለሁ። ሁላችንም አቅማችን ሁኔታው በፈቀደልን መጠን ውጤታማ እንዲሆኑ መርዳት አለብን ብዬ አምናለሁ። ትልቅ ድፍረት ነው፣ ትልቅ ጀግንነት ነው ያን ኃላፊነት መያዝ በኢትዮጵያ በወቅቱ ኮንቴክስት። ስለዚህ ይሄ ጉዳይ ለአሁንም ለውይይት ክፍት መሆን አለበት። መቼና እንዴት ወደ ምርጫ እንግባ የሚለው ነገር ዝም ብሎ የተቀመጠን ጊዜ ለማሟላት ተብሎ መገባት ያለበት አይመስልም። አሁን ባለንበት ሁኔታ ወደ ምርጫ ውስጥ ከገባን የበለጠ የግጭት ማነሳሻ የሰላም ማወቂያ አውድማ እንዳናደርገው ሰጋለሁ። ስለዚህ ከዛ በፊት ሲሪየስሊ ተወያይተን በበቂ ሁኔታ መግባባት ተፈጥሯል በመሰረታዊ ጉዳዮች ላይ ብለን መተማመን ከፈጠርን በኋላ ወደ ምርጫው ብንገባ ጥሩ ነው ብዬ አስባለሁ። ህዝቡ ለውጥ ያመጣል እንጂ አያመክንም። ሶሪ አልስማማም። ለውጥ ማምጣት የሚችል ህዝብ ለውጡም እንዳይመክን ማድረግ ይችላል ብዬ አምናለሁ። ኦፍ ኮርስ ፖለቲካሊ ኮሬክት ለመሆን እንደሱ ልንል እንችላለን።
አንዱም ሃሌሉያ ቀደም በደንብ አድርጎ የሄደበት የፖፑሊዝም ችግር እዚህ ላይ ውጤቱም ውድቀቱም የጋራችን ነው እንደ ህዝብ ነው ፈተናውን እየወደቅን ያለ ነው ስለዚህ የኢትዮጵያ ህዝብ ዋጋ ከፍሎ ያመጣውን ለውጥ ይሄን የሚቀለብሱ ኃይሎች ሲመጡ ዋጋ ከፍሎ ማስቆም መቻል አለበት ፖለቲካሊ ኮሬክት ለመሆን ብለን ህዝብ አይደለም ምናምን ብንል የትም የሚያደርስ አይመስልም ህዝብ ይችላል ያን ማድረግ ለዚህ ችግርም የተዳረግነው ክፎች ስላሉ ብቻ አይደለም ክፎችን ከሂደታቸው ማቆም የሚችል ህዝብም ስላልሆነ ነው በዚህ ደረጃ ደፈር ማለት ለጠቃሚ ነው ብዬ አስባለሁ እና እኔ እንደሱ ማለት አይደለም ብዬ ማስተባበል አልፈልግም እንደ ህዝብ ብቃት ፈጥረን በመስዋዕትነት የመጣው ለውጥ እንዳይጨናገፍ ማድረግ አለብን ይሄን ካላደረግን እንደ ህዝብ ወድቀናል ብዬ ነው ማስበው በማንም ላይ ነው ብሌም ሽፍት ልናደርግ አንችልም የትውልድ ጥያቄ አንዱ ሌላው የተነሳው ነገር ነው እዚህ ላይ በእድሜ አላስቀመጥኩም እኔ የዛ የጥሩ ያልሆነ ባህል ተሸካሚ የሆነ የፖለቲካ ኃይሎች አሉ ሪሳይክል እያደረግን ነው እነሱን የምንጠቀመው የፓርቲያቸው ስም ተቀይሯል ሪዮት ዓለማችን ተቀይሯል ብለዋል የፖለቲካ ባህላቸው ግን አልተቀየረም እነዚህ ኃይሎች በብዙ ድርጅቶች ውስጥ አሁን 40 ዓመት ያየናቸው ሰዎች ናቸው ስለዚህ በእድሜ ሳይሆን ያን አስተሳሰብ የተሸከመ ኃይል አሁን የምንፈልገውን ለውጥ ሊያመጣልን ይችላል ወይ ሳይለወጥ ዲሞክራሲን የራሱ ባህል ሳያደርግ ያገርና የህዝብ ሊያደርግ ይችላል ወይ ነው ጥያቄ እኔ ገዢው ፓርቲ ውስጥ አሁን እየመጣ ያለው በጎ ለውጥ የመጣው መሰረታዊ የሆነ የሪዮት ዓለም ለውጥ ኖሮ አይደለም ስትራቴጂ ለውጥ ኖሮ አይደለም በእኔ እምነት በሃፓ ሜሶን ጀነሬሽን ያልነበሩ በትጥቅ ትግሉም ውስጥ ያልነበሩ መሪዎች ስልጣኑን ስለያዙ ይመስለኛል ባንድ በኩል ይሄ ትልቅ ትርጉም ያለው ይመስለኛል ስለዚህ አሁን እየመጡ ያሉ ወጣቶችስ በጣም አክራሪ የሆነ ባህል እያሳዩ አይደለም ወይ 100% ስማማለሁ ግን ማን ነው ያወረሳቸው ማን ነው እንደዛ እንዲሆነ ያደረጋቸው ያ ይሄን በሐቅ መነጋገር አለብን ስለዚህ ይሄን በደንብ አስበን ለትውልድ ጥሩ የሆነ ባህል ማሸጋገር አለብን ብለን በቁርጠኝነት መቆም ያለብን ይመስለኛል በዛ መልኩ ነው የማየው የፌደራሊዝም ጉዳይ ወንድሜ ያሉት በአጠቃላይ ምን አይነት ፌደራሊዝም የሚል ጥያቄ መነሳት አለበት ነው ያልኩት እንጂ የብሔር ፌደራሊዝም ብዬ ኮሜንት አላደረኩም ለምን እርሶ እንደዛ እንዳሉ አላቅም ቢባልም ግን ችግር ያለው አይመስልም ያለፉትን 3 ዓመታት ሂደት አይተን አንዳንድ ሰዎች ለመሆኑ ፌደራሊዝም ያስፈልገናል ወይ ብለን ጥያቄ ብናነሳ መደንገጥ ያለብን አይመስልም እንከራከር ነው ወይ እኔ ፌደራሊዝም ደግፋለሁ ግን ዝግ መሆን የለበትም ይሄ አሁን እያየነው ያለው ነገር ዝም ብሎ በድለቢስነት የመጣ ነው ወይስ በውጤት የመጣ ነው ምን አይነት ህግ ስላራመር ነው ምን አይነት መዋቅር ስለፈጠርን ነው እዚህ ውስጥ የገባ ነው የሚለው ነገር ለውይይት ክፍት መሆን አለበት ስለዚህ መሰረታዊ የምንላቸውን ቅድም እንዳሉት there is no absolute truth በፖለቲክስ አንጻራዊ ነው ሁሉ ነገር ትልቁ ችግራችን የኔ እውነት ነው ሁሉ ጊዜ ስለምን ነው ስለዚህ ፌደራሊዝም ለኢትዮጵያ አያስፈልግም የሚል ኃይል ቢመጣ በራችንን ክፍት አድርገን መወያየት ያለብን ይመስለኛል ምንም ታቡ መኖር የለበትም አመሰግናለሁ ቦሌንጮ ብዙ የተጠየቁ አልመሰለኝም ወይም አማርኛ ስለማይገባኝ ይሆናል እኔ ጠይቄሃለሁ ይለኛል ኢህአዴግ ውስጥ ፕሮ ሪፎርም አንቲ ሪፎርም ዊንግስ አሉ ከማለቴ ነው መነጨው ኢህአዴግ በጣም ሲክሬቲቭ የሆነ ኦርጋናይዜሽን ስለሆነ ምን እየተካሄደ እንደሆነ አናውቅም ግን ኢንዲኬሽንስ አሉ ከኢንዲኬሽኑ ላይ ነው እኔም እናንተም መናገር የምንችለው እኔ ቢጋብዙኝ በጣም ደስ ባለኝ እነሱ ስብሰባ ሲኖራቸው በጣም ደስ ባለኝ ነበር ግን ያ እድል እንደማይመጣ በደንብ አውቃለሁ ስለዚህ ስፔኩሌት ማድረግ ብቻ ነው የምችለው እና ፕሮ ሪፎርም አንቲ ሪፎርም ኃይሎች በኢህአዴግ ውስጥ እንዳሉ በብዙ ነገሮች ይታያሉ ከዚህ በፊት ከነበረ ሁኔታ ልዩ የሚያደርገው አሁን ግን
ያው አንድ ድርጅት ውስጥ ነው ሁለቱም ያለው ያውም አራቱም ቅርንጫፎች ውስጥ ነው አራቱም ውስጥ ለውጥን የሚደግፍ ክንፍ አለ ለውጥን የሚቃወም አለ በግለሰብ ደረጃ ነው ይሄ ነው ኢንትረስቲንግ የሚያደርገው እና እስካሁን ድረስ ተቻችለው አንድ ድርጅት ውስጥ ነው ያሉት አፈንግጦ የወጣ የለም